Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to the Foreign Correspondence Club of Thailand. My name is Napat Kongsawad. I'm a fellow here. I hope you're getting stuck in with the food and beverages because we're looking forward to having a very lively and much-needed discussion here today. We have representatives from the coalition, the opposition, citizen groups, and academia. Here today, we're going to try to define, see ways forward, and trying to extend the government's newfound harmony to the people. So, quick introductions from the Pheu Thai party. We have Polnotcha Chakpet. He is a party board member, along with a member of the Secretary's Committee on Policy and Politics. We also have Ms. Poonsukcharoen from the Thai Lawyers of Human Rights. Also here with us through Zoom will be Thongchai Winichakul, emeritus professor at the University of Wisconsin-Madison, along with maybe more well known for his activist work as a student during October 6th. And helping up with the translation today will be Chakpet Thai from the Thailand Institute of Justice. Now, in the interest of keeping the panel robust, I'll be directing questions to a specific person. But if you guys have anything to add, please feel free to add to the discussion. We're going to try to keep a bit of time for Q&A at the end. So, Kun Polnotcha, to start us off. Is the mic on, right? Yeah. It's on, right? Okay. As a core member of the coalition, how would the Pheu Thai party envision amnesty going forward? Greetings, everyone, dear correspondents. I'm Polnotcha. So, our direction has always been clear in the case of amnesty. I mean, if you examine closely, we believe that amnesty could be one of the key mechanisms in moving the country forward. We do believe that in order to create a harmonious society, in really reconciling the conflicts that's deeply rooted in Thai society, amnesty is one of a good alternative for Thailand to move forward. In principle, we do really believe and sincerely believe that amnesty could be key. But learning from our previous experiences, especially during the former Prime Minister Yingluck Shinawat's administration, I think it has been proven that there's one thing that we could all agree upon, that Thailand is still in a divided society. We're living in 2 decades of conflict, and we have to take matters really carefully, especially I mean, if we examine the previous context of amnesty in Thailand, you will see that amnesty has been closely aligned with military, the military government granting amnesty for themselves, but rather not concerning about political rights or freedom of expression, especially the ability to express your own political view. So, as a party that believes in a democratic society, believes in a democratic regime, we do preserve the rights of people to express their political view. I think that's a fundamental right. So definitely, the innocent civilians or the people, the students or the people who were active in the protest should be a priority in the context of amnesty. But if you go deep down and you look into other aspects, such as a very controversial, debatable Article 112, or you take into account cases of corruption, a lot of corruption cases in Thailand are deemed by the majority of Thai people to be politically motivated as well. So in these type of cases, I think we have to take into consideration really carefully. Take into account a lot of public opinion, public participation, and I think the parliamentary procedure would be the best way out to solve or to actually draft amnesty bill that actually satisfies everyone. So right now, the Pheu Thai party has already submitted a request to set up an extraordinary committee to study for the possibilities of drafting the amnesty bill.
and we believe that through parliamentary procedures, this will be the best way out for the country to resolve and to pass the amnesty bill that satisfies the majority of the country. And yeah, so that's the direction of Pheu Thai in the context of amnesty. Thank you. Thank you. Joining us also via Zoom will be MP Sasinan Thamatinan. Joining us right now, Miss Sasinan. All right. ไม่ติดอ่ะต้องทำยังไงอ่ะอะไรเงี้ยเหรอ There she is. สวัสดีครับ Sorry I just finished in parliament just wait 10 minutes left That's It's all right. okay. I understand. It's out is okay Yeah. As for the opposition, how would the Move Forward Party define political cases going forward, and who is the Move Forward's draft looking to pardon? ทำยังไงให้ลำโพงมันดังกว่านี้มันไม่ค่อยได้ยินอ่ะหมายถึงว่ามันเปิดมันทำลำโพงให้ดังเหมือนใช่ไหมหมายถึงนี่แบบมันเบามาก All right, we'll come back to. Okay, Ms. okay, sorry, Sasinan. sorry. I was setting that. That's okay. Ms. Poonsuk, in your experience working with the Thai Lawyers for Human Rights, what are some of the criteria that TLHR uses to determine if a case is political or not? Okay. Sorry for everyone. I will speak in Thai. My name is Poonsukcharoen from Thai Lawyers for Human Rights. Our organization set up after the coup on 2014. ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะก่อตั้งปีหลังรัฐประหารปี 2557 นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีประสบการณ์แล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเคสหรือคดีความทางการเมืองนะคะของบุคคลที่มาแสดงออกทางการเมืองเนี่ยตั้งแต่รัฐประหารปี 57 จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเวลา 9 ปีกว่าเกือบ 10 ปีแล้วนะคะซึ่งถ้านับรวมความขัดแย้งตั้งแต่หลังรัฐประหารปี 49 เนี่ยก็เกือบครึ่งหนึ่งที่เราเก็บข้อมูลแล้วก็มีข้อมูลแล้วก็ดูแลคดีความทางการเมืองนี้ขึ้นมานะคะ So Thailand Lawyers for Human Rights was set up in 2014 after the coup d'etat, and the organization has experience of cases of involving expression of political opinion since then, and in the 9 to 10 but not just political expression, and in the 9 to 10 years since then, they have handled approximately 50% of the cases that sought their assistance have been to do with expression of political opinion and therefore come under political case. ค่ะช่วงเวลาของความขัดแย้งที่ศูนย์ทนายมีข้อมูลเป็นหลักนะคะก็จะเป็นคดีความที่เกิดขึ้นหลังรัฐประหารคดีที่พลเรือนถูกดำเนินคดีในศาลทหารนะคะตามประกาศคำสั่งคสช.หรือคดีมาตรา112คดีมาตรา116ซึ่งก็มีพลเรือนกว่า 2,400 คนในช่วง 2557 ถึง 2559 นะคะที่ถูกดำเนินคดีในศาลทหาร So in the immediate period of conflict after the coup d'etat, one of the biggest focuses of TLHR was the issue of cases where civilians were put on trial by military courts, by executive order, the National Peace and Order Maintaining Council, and between 2014 and 2016, TLHR handled over 2,400 cases under items such as Article 112 of the Criminal Code or Article 116 in the Criminal Code. ค่ะคดีความในช่วงนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าฝ่ายนิติบัญญัติก็คือทหารเนี่ยออกประกาศคำสั่งมานะคะแล้วก็คนที่ดำเนินการจับกุมส่งฟ้องนะคะก็คือทหารแล้วก็อัยการทหารนะคะแล้วก็ถูกตัดสินที่ศาลทหารนะคะนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคนต่างๆเหล่านี้ถึงควรจะได้รับการแก้ไขในเรื่องของความยุติธรรมนะคะ During that period, the military-controlled National Assembly
passed legislation and directives which were then processed and handled by military judge advocates and military prosecutors and judged civilians in military courts. And as such, this is why TLHR considers it a priority to ensure that the civilians who were put on trial in this under this militarized system get remedies. ค่ะเฟสใหญ่ๆอีกขั้นหนึ่งนะคะก็คือตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปัจจุบันนะคะในช่วงของเยาวชนนะคะแล้วก็ประชาชนออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะเรียกร้อง3ข้อเรียกร้องด้วยกันก็คือให้คุณประยุทธ์ลาออกไปนะคะให้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็ให้ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นะคะตั้งแต่ปีกรกฎาคมปี 63 จนถึงปัจจุบันนะคะมีคนที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองไปกว่า 1,900 คนนะคะในนั้นเนี่ยมี 1,400 คนที่ถูกดำเนินคดีจากการออกไปชุมนุมแล้วก็ถูกดำเนินคดีพรก.ฉุกเฉินนะคะเพราะเนื่องจากอยู่ในช่วงประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนื่องจากสถานการณ์โควิดค่ะ The second phase of conflict that is particularly focused on in this proposed amnesty bill is from the protest from July 2020 onwards until presently, during which citizens, particularly youths, came out to protest with 3 demands: the resignation of Prime Minister Prayut Chan-o-cha, the drafting of a new constitution, and the reformation of the institution of the monarchy. And since July of 2020 until presently, 1,900 people have been prosecuted for offences relating to political expression and political gathering. 1,900 people have been prosecuted, and of which 1,400 were prosecuted for political gathering and expression of political opinions, primarily under the emergency decree as a result of COVID. ค่ะนั่นคือ2ช่วงเหตุการณ์ใหญ่ๆที่ศูนย์ทนายทำหน้าที่นะคะแต่ว่าอยากจะพูดถึงเป็นพิเศษสำหรับประเภทคดีของมาตรา 112 นะคะมาตรา 112 เนี่ยถูกใช้เป็นเครื่องมือในการกำจัดนะคะหรือว่าเครื่องมือในการจัดการคู่แข่งทางการเมืองเนี่ยมาตลอดระยะเวลามากกว่า10 ปีนี้อีกนะคะก่อนรัฐประหารนะคะก่อนรัฐประหารปี 2557 นะคะมีคนที่ศาลมักจะลงโทษคนที่ถูกดำเนินคดีมาตรา 112 ประมาณกำละ 5 ปีนะคะ We would like to talk. So those were the 2 main phases of TLHR's work, but specifically, we'd like to go into cases prosecuted under Article 112, which has been used historically as a tool for eliminating and suppressing dissent and political opponents. So previously, pre-2014, prior to the coup, the majority of cases convicted as such had an average sentence of around 5 years per offense. แล้วก็หลังรัฐประหารนะคะ 112 เป็นหนึ่งในประเภทคดีที่ต้องถูกดำเนินคดีในศาลทหารนะคะช่วงเวลาตั้งแต่ปี 57 จนถึงปี 62 นะคะมีเคสมาตรา 112 ที่ถูกดำเนินคดีราวๆ 169 เคสนะคะศาลทหารนะคะย้ำศาลทหารลงโทษมาตรา 112 เนี่ยเฉลี่ยกรรมละ 8-10 ปีเพิ่มขึ้นมาเท่าตัวของสถานการณ์ปกติก่อนการรัฐประหาร So following from the coup, the cases under Article 112 was switched to be processed by the military justice system, and approximately 169 such cases were prosecuted during that time, during which the average sentence was between 8 to 10 years, double of what was previously sentenced in normal times. ค่ะมีช่วงเวลาพิเศษก็คือปีต้นกุมภาพันธ์ 2561 จนถึงพฤศจิกายน 2563 นะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายในการบังคับใช้มาตรา 112 เสมือนราวกับว่าประเทศนี้ไม่มีมาตรา 112 ในช่วงนั้นนะคะคดีที่ดำเนินการฟ้องอยู่ก็มีการยกฟ้องในมาตรา 112 นะคะคดีที่ยังไม่ได้ดำเนินการฟ้องก็ไม่มีการฟ้องมาตรา 112 นะคะแต่ไม่ได้แปลว่าการมอนิเตอร์การแสดงออกเกี่ยวที่รีเลทกับสถาบันกษัตริย์เนี่ยถูกละเลยนะคะแต่ว่าเปลี่ยนไปใช้มาตรา 116 แทนนะคะมาตราเรื่อง sedition
ใช้พรบคอมแทนนะคะหรือใช้วิธีการนอกกฎหมายแทนนะคะ So during a special period between February 2018 and November 2020, there was a market shift in government policy during which it was as if Article 112 had not existed. Cases under prosecution were dropped, cases under investigation were no longer prosecuted, and the government switched to using a policy of prosecuting persons instead under Article 116 for sedition or for the Computer Crimes Act or using extra legal means rather than using Article 112. ค่ะพฤศจิกายน 63 นะคะคุณประยุทธ์มีแถลงการสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาว่าจะบังคับใช้กฎหมายทุกมาตราเนื่องจากสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยมีผู้ชุมนุมออกมาเป็นระลอกในทุกเดือนนะคะแล้วก็มีข้อเรียกร้องเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ก็มีการประกาศบังคับใช้กฎหมายทุกมาตรานัยยะของมันก็คือว่าการกลับมาบังคับใช้มาตรา112อย่างเข้มข้นนะคะ So in November 2020, Prime Minister Prayut Chan-o-cha issued a statement from the Prime Minister's office stating that the government intended to use all articles of the law and enforce all articles of the law in response to increasing and growing rolling protests over the previous months. The statement thereby implied that there was going to be an intensified use of Article 112. คดีตั้งแต่พฤศจิกา 63 จนถึงปัจจุบันเนี่ยมีผู้ที่ถูกดำเนินคดีมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ในคดีการเมืองของประเทศไทยนะคะมีคนที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองคดีมาตรา112ไปแล้วเนี่ยประมาณเกือบ270 คนนะคะในปัจจุบันในช่วงเวลาเพียง4 ปี 3-4 ปีนี้นะคะ So since the announcement was made in November 2020 until today, we have seen historic highs in prosecution under Article 112 in Thai history, record highs of 270 such prosecutions from then till now. ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมาเองนะคะเพิ่งมีคดีมาตรา112ที่ตัดสินจำคุกมากที่สุดเป็นในประวัติศาสตร์นะคะก็คือจำคุกสูงถึง50 ปีนะคะเพียงจากการโพสต์ข้อความใน Facebook เท่านั้นนะคะ And most recently, on the 18th, there was a sentence which has been considered which is the highest that we've ever seen under Article 112, which is a 50-year sentence for a Facebook post. ค่ะแม้ว่าปัจจุบันนะคะจะมีรัฐบาลเพื่อไทยใหม่แล้วนะคะแต่ว่าสถานการณ์คดีทางการเมืองก็ยังดำเนินต่อไปนะคะมีคดีที่พิพากษานะคะในรัฐบาลเพื่อไทยเฉพาะคดี112เนี่ยประมาณ30คดีนะคะแล้วก็ 90% ก็ประมาณ29คดีนะคะ 28-29 คดีเนี่ยตัดสินลงโทษนะคะ Even after the transition to a Pheu Thai administration, political cases are still ongoing and are still being sentenced. So since then, there have been 30 rulings on Article 112 cases, of which 28 to 29 have rendered a guilty verdict and have enforced punitive sanctions. สถานการณ์ในลักษณะนี้นะคะตอนนี้มีผู้ต้องขังทางการเมืองในเรือนจำนะคะ37 คนนะคะทางองค์กรที่ทำงานด้านความยุติธรรมนะคะแล้วก็ภาคประชาสังคมนะคะเห็นว่าสถานการณ์คดีทางการเมืองถ้าปล่อยให้เป็นในลักษณะนี้ต่อไปเนี่ยจะมีผู้ต้องขังทางการเมืองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและนำไปสู่ความขัดแย้งระลอกใหม่ก็เป็นได้นะคะก็เลยคุยกันแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเรามีร่างกฎหมายนะคะเป็นร่างพรบนิรโทษกรรมประชาชนนะคะซึ่งจะเปิดให้ประชาชนนะคะเข้าชื่อเสนอกฎหมายในวันที่1 ถึง 14 กุมภาพันธ์นี้นะคะ So there are currently 37 political prisoners or persons being held for what has been considered political crimes in prison right now. And TLHR and other civil society groups view it that if we let this trend continue, there will be more incarcerations and greater conflict. And as such, there has been what is called a people's draft of an amnesty law, which is going to be open for public vote and signature as part of a petition from the 1st to the 14th of February. ค่ะเดี๋ยวลงรายละเอียดนิดนึงนะคะค่ะสำหรับตัวร่างพรบนิรโทษกรรมประชาชนนะคะประการแรกก็คือว่าเราเสนอพีเรียดที่ครอบคลุมเวลาเนี่ยย้อนกลับไปถึงวันที่19
กันยายน 2569 ในวันที่ถูกรัฐประหารนะคะเพราะว่าเราเห็นว่าความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นแค่ 2557 เท่านั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่เรามีรัฐธรรมนูญ 2540 เนี่ยความขัดแย้งทางการเมืองมันเริ่มจริงๆในช่วงหลังจากรัฐประหารปี 2549 ค่ะ 19 กันยา 49 จนถึงปัจจุบันค่ะเพราะเราเห็นว่ามันความขัดแย้งมันเริ่มตั้งแต่ปี So for firstly, the period during which this bill will apply will be for all political prosecutions since the 19th of September 2006, because we consider TLHR considers that coup the start of the current trend of political conflict and the current phase of political polarization. ค่ะก็ถ้าย้อนกลับไปปี 49 เนี่ยก็จะรวมเหตุการณ์ใหญ่ๆก็คือการชุมนุมของพันธมิตรนะคะช่วงนั้นแล้วก็การชุมนุมเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงในปี 2553 นะคะแล้วก็การชุมนุมของกปปสนะคะในช่วงปี 2557 ด้วยค่ะ So by tracing that far, we will cover things including the Pantamit or the yellow shirt protest in 2006, the red shirt counter protest in 2010, and also the Gopapasaw protest in PDRC the PDRC. Thank you. I'm not good with the acronyms. In 2014, leading up to the coup. โอเคสำหรับใครที่จะได้รับการนิรโทษกรรมนะคะตัวกฎหมายเสนอว่าเป็นประชาชนเท่านั้นแล้วก็ไม่รวมเจ้าหน้าที่รัฐนะคะที่กระทำเกินกว่าเหตุในการสลายการชุมนุมหรือการกระทำใดๆต่อประชาชนที่เกินกว่าเหตุนะคะ In terms of who will qualify for such amnesty, it will be qualified amnesty for civilians and private citizens only, and will not extend to include state officials of the government officials or other such persons who acted extrajudicially or ultra vires in the suppression of the protests. ค่ะสำหรับประเด็นต่อมานะคะว่าการกระทำอะไรได้รับการนิรโทษกรรมบ้างเราแบ่งเป็น2ก้อนด้วยกันนะคะก้อนแรกที่ได้รับการนิรโทษกรรมในทันทีเลยก็คือ1คดีที่เป็นความผิดประกาศคำสั่งตามประกาศคำสั่งคสช.นะคะ2คดีที่ถูกพลเรือนที่ถูกดำเนินคดีในศาลทหารนะคะ3คดีมาตรา112นะคะ4คดีพรก.ฉุกเฉินนะคะ5คดีประชามติปี59นะคะร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็6ก็คือคดีที่รีเลทกับข้อ1ถึงข้อ5นะคะก็จะเป็นคดีที่ได้รับการนิรโทษกรรมทันทีถ้าเกิดร่างกฎหมายฉบับนี้โดยที่ไม่ต้องผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการหรือใครอีกนะคะ So in terms of what acts will be covered under the amnesty bill, the first group will be those who qualify for automatic immediate amnesty without needing consideration, which will be cases which were prosecuted under decrees of the National Peace and Order Maintaining Council, any judgments made by military courts on civilians, which were extrajudicial, any cases are prosecuted under the emergency decrees, any cases prosecuted under Article 112, and any other such related cases relating to the previously stated points. โอเคค่ะ โอเคเดี๋ยวอีกนิดนึงค่ะยังสำหรับอีกก้อนหนึ่งนะคะจะมีคณะกรรมการพิจารณานิรโทษกรรมประชาชนขึ้นมานะคะเพื่อพิจารณาว่าคดีใดเป็นคดีชุมนุมทางการเมืองคดีใดที่เกิดจากการแสดงออกทางการเมืองหรือคดีใดที่เกิดขึ้นจากความขัดแย้งมูลเหตุในความขัดแย้งในทางการเมืองนะคะจะมีคณะกรรมการนิรโทษกรรมประชาชนขึ้นมาพิจารณา20คนซึ่งองค์ประกอบหลักเนี่ยจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประมาณ14คนนะคะแล้วก็มีสัดส่วนของตัวแทนช่วงผู้เสียหายเนี่ย4คนแล้วก็เป็นองค์กรที่ทำงานด้านความยุติธรรมในภาคประชาชนเนี่ยอีก2คนก็รวมเป็น20คนด้วยกันในการพิจารณาค่ะ For other cases relating to political conflict, political freedom of political expression and public gatherings, we propose a review commission for such cases, which will involve 20 members. 14 will be members of parliament, 4 will be representatives of those who have been aggrieved, and 2 will be civil society, justice sector, civil society groups.
สุดท้ายนะคะก็คือคณะกรรมการชุดนี้นะคะจะตั้งขึ้นมา1ก็คือทำหน้าที่ในการพิจารณาว่าคดีอะไรเป็นคดีการเมืองอย่างที่บอกนะคะ2ก็คือทำหน้าที่ในการเสนอมาตรการในการเยียวยาต่างๆต่อประชาชนนะคะ3ก็คือทำหน้าที่ในการที่จะกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกทีหนึ่งให้ไปลบประวัติอาชญากรรมของประชาชนนะคะที่ได้รับการนิรโทษกรรมประชาชนค่ะ So this proposed commission will have three main tasks as part of its mandate. Firstly will be to issue rulings on which cases will qualify as political cases and therefore fall under the committee. Secondly will be to propose what remedies will be issued to those who have been aggrieved by the state. And thirdly will be to provide oversight of the Royal Thai Police in order to ensure that any criminal records that count for amnesty will have those records removed and the records cleared. ค่ะขอบคุณสำหรับรอบแรกเท่านี้ก่อนค่ะ And that's for now. Thank you. Next, we're going to go to Miss Sasinan, who I believe is settled with technical difficulties. ค่ะสวัสดีค่ะทนายแจมนะคะ Miss Sasinan, the move forward draft of the amnesty bill includes setting up a committee to determine the suitability of amnesty. Could you walk us through the thinking behind the setting up of this committee as opposed to automatic amnesty? ค่ะขอล่ามด้วยได้ไหมคะเพื่อความไม่ผิดพลาดของข้อมูลค่ะ ได้ครับผม ขอบคุณค่ะ เชิญเลยครับ ค่ะตอบคำถามอีกรอบนึงค่ะ ผมอยากจะถามว่าทางพรรคก้าวไกลอะครับได้เสนอที่จะมีคณะกรรมาธิการแทนที่จะเป็นให้แบบพรบนิรโทษกรรมแบบเปล่าเลยเหตุใดถึงตัดสินใจเลือกที่จะไปทางการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาแทนครับอ๋อการตั้งคณะกรรมาธิการที่ว่ามี9คนใช่ไหมคะครับที่มีประธานรัฐสภาใช่ไหมคะใช่ครับก็จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าขอเท้าความก่อนแล้วกันเนาะว่าเหตุผลที่มีตัวพรบนิรโทษกรรมของทางพรรคก้าวไกลเนี่ยที่ได้ซับมิตผ่านทางสภาไปแล้วเนี่ยนะคะก็เพราะว่าเราต้องการจะเหมือนจะยุติความขัดแย้งที่มันมีมายาวนานมากตั้งแต่ประมาณปี 2549นานมากๆอะค่ะแล้วเราเห็นว่ามันเป็นโอกาสอันดีนะเพราะว่าอย่างปัจจุบันเราก็จะเห็นว่ารัฐบาลที่มีการเขาบอกว่าเป็นรัฐบาลของการสลายขั้วทางการเมืองมีพรรคเพื่อไทยที่ไปจับมือกับพลังประชารัฐหรือว่ากับรวมไทยสร้างชาติก็ตามอะค่ะก็ทำให้เห็นว่าเป็นโอกาสอันดีที่ว่าถ้าทางรัฐบาลเนี่ยสามารถรวมกันได้นะคะก็เป็นโอกาสที่เราจะสามารถทำเนี่ยเราจะต้องคืนความยุติธรรมให้กับกลุ่มประชาชนที่ผ่านเหตุการณ์ทางการเมืองมาตั้งแต่ตอนปี49นะคะแล้วก็ตอนปีล่าสุดคือปี63แล้วก็รวมถึงในตอนปี53ด้วยเพื่อที่ว่าเหมือนเราจะมาเซตระบบกันใหม่แต่อย่างที่บอกค่ะว่าด้วยความที่เป็นพรบนิรโทษกรรมที่มาจากพรรคก้าวไกลเนี่ยค่ะเราก็ต้องคำนึงถึงว่าจะทำยังไงให้มันจะสามารถผ่านในสภาได้ใช่ไหมคะการมีคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดเราเรียกว่าคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดเนี่ยเราทำให้มีขั้นตอนเบื้องต้นเพื่อให้มีการพิจารณาคดีที่เกี่ยวกับการเมืองผ่านคณะกรรมการนี้ก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพูดง่ายๆคือว่าเราจะไม่ได้ระบุเป็นอัตราโทษเหมือนกับตัวพรบของประชาชนใช่ไหมคะภาพสังคมที่ว่ามีการกำหนดอัตราโทษแต่เราเนี่ยคือพูดเป็นภาพใหญ่ๆก่อนเพื่อให้มันสามารถเอามาคุยกันต่อในกรอบของคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดได้เพื่อเราจะขยับไปสู่การนิรโทษกรรมประชาชนต่อไปค่ะ So move forward, I'd like to begin with tracing the rationale, the development that led to this draft bill. Namely that the rationale for it was to end the long-running political conflict that's been ongoing since 2016, and MFP sees it as a good opportunity that given there's been a polar shift in the constitution of the government, now with the Pheu Thai party joining in coalition with
the Palang Pracharat Party and the United Thai Nation Party, among others, that this is a good way to give resolution to those who have been previously prosecuted for political crimes, whether it be in 2006, 2010, and from then onwards. However, as a bill from Move Forward, this will certain accommodations have to be made so that it can pass through Parliament, so therefore there'll be a committee which will serve a filtering function to decide on what cases will be considered to qualify for amnesty, as opposed to the People's Draft being proposed by TLHR. The MFP draft does not have any automatic prosecutions or cases that have been certain crimes that will be considered automatic waivers. เชิญต่อเลยครับ ค่ะก็คือหมายถึงว่าจุดจริงๆจุดยืนของเราก็คือว่าเราต้องการเสนอรัฐกรรมนี้เพื่อเหมือนเป็นคลายความขัดแย้งในสังคมนะคะแล้วก็เราต้องการคืนความเป็นธรรมให้กับประชาชนทุกคนโดยที่เราไม่ได้แบบต้องระบุว่าเป็นแค่แบบใครคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มไหนกลุ่มหนึ่งเพราะว่าถ้าเราพูดกันตามความเป็นจริงก็คือว่าความขัดแย้งทางการเมืองมันยาวนานมากตั้งแต่ปี49ยาวมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็ถ้าทุกคดีทางการเมืองที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี49จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เป็นประชาชนที่ทุกคนต่างก็หวังดีกับประเทศทั้งนั้นเราประชาชนทุกมองว่าเราแบบในช่วงเวลาหนึ่งก็อยากจะเห็นประเทศพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีคือเจตนาของประชาชนที่เข้าสู่การเมืองเนี่ยหรือว่าที่เข้าสู่การชุมนุมการลงถนนหรืออะไรก็ตามเนี่ยมีวัตถุประสงค์เดียวกันก็คืออยากให้ประเทศเนี่ยพัฒนาไปในทางที่ดีฉะนั้นเนี่ยพอวันหนึ่งที่สถานการณ์มันดีขึ้นนะคะเรามีรัฐบาลใหม่ที่เป็นรัฐบาลที่มาจากประชาชนจริงๆนะคะเราก็รู้สึกว่าก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่เราจะคืนชีวิตปกติให้กับประชาชนให้กับเยาวชนมากๆหลายคนที่ต้องถูกดำเนินคดีในช่วงเวลา10 กว่าปีที่ผ่านมา Our position is that we want to restore justice to all people without elevating or prioritizing any particular type of group. Because the view of MFP is that anyone who has been prosecuted for political offences did so or committed those acts, whether it be hitting the streets or being involved in other ways with the political system, engaging as such, were well-meaning people who wanted that, positive development for their country. And as such, now that we have an elected government in power, we consider it a good omen to proceed, a positive development to proceed with such a proposal. ซึ่งการที่เราเซตตัวคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดขึ้นมานะคะก็คือต้องการ1คือเราต้องการให้มันมีส่วนร่วมจากคนหลายๆฝ่ายนะคะแล้วก็เราวินิจฉัยชี้ขาดรายละเอียดของคดีเนี่ยเราจะไม่ได้ระบุเป็นรายคดีเหมือนของอีกพรบหนึ่งนะคะแต่เราเนี่ยพยายามจะใช้คำกว้างๆเช่นว่าเป็นคดีที่มีเหตุจูงใจทางการเมืองนะคะก็สามารถนำมาสู่การนิรโทษกรรมได้แล้วก็เข้ามาสู่กระบวนการของคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดได้แล้วก็เราก็ยังให้สิทธิ์สำหรับคนที่อาจจะขอสละสิทธิ์ที่จะเข้าสู่กระบวนการได้ด้วยเช่นเดียวกันอย่างเช่นกรณีของคุณธนาธรก็ได้แสดงใจชัดเจนว่าถ้ามีอันนี้เกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยเขาก็จะขอสละสิทธิ์ในการที่จะเข้าสู่กระบวนการวินิจฉัยชี้ขาดโดยคณะกรรมการนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ So in our work with the amnesty bill, we want the involvement of many sides, and as such, we will not be specifying which specific offences will come under the bill, and instead we have opted to use more generalized language, such as politically motivated acts or cases with political motivations. Additionally, we will also have a provision whereby persons can waive their right to enter this this amnesty process, such as Kun Thanathorn, who has made it very clear that should such a process be enacted, he would prefer to waive his right for amnesty. แล้วก็เราก็จะมีหลักเกณฑ์ที่กำหนดอยู่ในพรบในเนื้อพรบด้วยว่าเราก็จะมีข้อยกเว้นเหมือนกันที่ว่าเราจะไม่นิรโทษกรรมใน3 เรื่องนะคะก็คือ1ก็คือว่ากรณีที่เป็นเจ้าหน้าที่นะคะรัฐทุจริตผิดกฎหมายคือเหมือนทำรุนแรงเกินกว่าเหตุเพราะว่ามันก็จะมีข้อกังวลจากบางกลุ่มที่บอกว่าถ้ามีอันนี้ขึ้นมาเนี่ยจะทำให้เจ้าหน้าที่รัฐบางคนที่เขารุนแรงเกินกว่าเหตุเนี่ยหลุดพ้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะก็บอกว่าอันนี้เป็น1ในข้อยกเว้น
การนิรโทษก็คือว่าถ้าเจ้าที่นะคะที่ปฏิบัติรุนแรงเกินกว่าเหตุทั้งผู้สั่งการและผู้ปฏิบัติการเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขนะคะแล้วก็สองก็คือว่าถ้าเป็นกรณีการกระทำความผิดต่อชีวิตตามประมวลกฎหมายอาญาค่ะอันนี้เราก็จะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่จะนิรโทษเช่นกันเว้นแต่กระทำความผิดโดยประมาทแล้วก็ในข้อที่3ก็จะเป็นมาตรา113ค่ะก็ความผิดฐานเป็นกบฏเนี่ยอันนี้ก็จะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่จะได้รับการนิรโทษเช่นเดียวกันค่ะ That said, there will be 3 exemptions which will not qualify for amnesty under MFP's proposal. Firstly will be disproportionate acts or acts ultra vires committed by government officials. This is to allay fears that government officials who did act disproportionately or extrajudicially will not be given a free pass. Secondly will be homicide under the criminal code. And thirdly will be offences under section 113, treason. อันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะอันนี้คือเป็นภาพกว้างๆของพรบนิรโทษกรรมอย่างที่บอกก็จะย้อนกลับไปคำถามแรกที่บอกว่าทำไมต้องมีคณะกรรมการก็คือเหมือนที่ตอบไปเมื่อกี้เหมือนกันว่าเราต้องการให้มีส่วนร่วมกับทุกฝ่ายด้วยแล้วก็ที่เราไม่ระบุเป็นรายมาตราเนี่ยเพื่อให้มันเป็นภาพกว้างเพื่อให้แบบมีใช้เปิดโอกาสให้ใช้ดุลพินิจได้ว่าอันไหนเป็นการใช้มูลเหตุจูงใจทางการเมืองหรือเปล่าค่ะรอบแรกประมาณนี้ก่อนค่ะAnd that's the broad overview of the proposal by MFP. To go back to the question of why not a committee, this is so that we can have maximum involvement from multiple sides and multiple parties, as well as to give the utmost discretion to reach a consensus. Thank you. Right. Polnotcha, you have something to add? I have a short note to add. I think that my party has been referred to just now about the case that we were doing our government, this current government, that we have prosecuted 30 cases of Article 112. I have 3 main short points to clarify. I believe that, so the first point is that I want to make clear that the Pheu Thai party has no rights or no power or no authority whatsoever to intervene with the court rulings. That's the first point. The second point is that I believe that a lot of cases on Article 112 were filed before the Pheu Thai came to the government. And the third point is that I, as an executive committee of the Pheu Thai party, I strongly disagree with any usage of Article 112 as a political means to destroy political opponents. So that's 3 short clarifications. Thank you. อาจารย์ธงชัยครับ Can you shed some light on how political persecution has been used as a tool in the past? Do we know of any other countries who have to sit down and discuss amnesty as often as we do here in Thailand? Thank you. I didn't study as many countries, but as far as I know, based on one conference on amnesty I participated many years ago, there are not many countries that use amnesty a lot, like in Thailand. But depends on what amnesty. First of all, let me say that generally speaking, an amnesty should not be necessary or as a rare necessity. Typically, amnesty in many countries, mostly in the kind of country with have legal trouble, legal problems, so much corruption in legal system. Amnesty in those countries are political solution at the expense of legal integrity. So in a way, too many amnesty itself is evidence of the sham legal system. But in many countries, since their legal system are really sham, I mean, they're really bad, so amnesty is a necessary political solution, legal political solution from time to time. Amnesty in many countries that took place a bit more often, similar to Thailand, is an amnesty as a convenient solution to obtain impunity to the coup makers. In Thailand too, is a convenient political solution to obtain legal privilege, to obtain impunity, solve legal mess that has occurred. So most amnesty in Thailand are this kind of amnesty.
mostly not even a legal, how to say, mostly is a law, the amnesty law in Thailand mostly are the coup orders. In Thailand, I mean, this kind of amnesty are easy, convenient, thoughtless measure regardless of the rule of law, of course. Then only a few ones in Thailand is for political means that has been generated by the legal, problematic legal system. The one called for right now, or the one that happened in 1978 to October 6 incident, October 6 case, is a rare cases. I think only a few of them. The one called for now is also to help clean up legal political mess that happened since the coup, as Poonsuk has said. The period that cover mostly related to the last two coups, the cases that cover mostly related to the political mess due to the last two coups as well. Now, next point is that a moment ago, I think Napat, the moderator, asked, I'm not sure asked whom, is there any amnesties? I mean, ask the question, the amnesty, I'm not sure asking whom, relate to what case? Can there be an amnesty which is a kind of broad and almost like a blank check? Typically, an amnesty must identify what case or what incident. Typically, it must identify every amnesty related to particular coup in Thailand have to mention what particular coup, what incident, the wrongdoing will be absolved as if it never happened. Okay, have to mention. So in a way, what Poonsuk tried to explain a moment ago is a correct way. Is correct way to make an amnesty law, but it is difficult to draft. Taking the October 6 case as example, people don't know that in fact the amnesty in the October 6 case, there were 3 amnesty laws. 2 of them are coup orders. One of them is an amnesty law passed by the parliament. The first 2 coup orders try to identify, try to draft in such a way that make the perpetrators absolve of wrongdoing by the perpetrators, but the language is not precise or is not satisfactory to even to the coup makers. So they have to reorder again, and in the end, they have to issue a blanket amnesty in 1978 that absolved all wrongdoing, that helped release the group of, including me, from jail, but at the same time absolved the wrongdoing of the perpetrators related to the October 6 massacre too. So an amnesty that identify what cases, what incident is difficult to draft. So in a way, by setting up the committee as Thanai Jam, as Kun Sasina suggests, maybe an easier way to draft a law. But at the same time, the battle will take place in that committee that was set up. What is regarded as political and non-political? It's so hard to identify, to give the committee the whole authority to decide. It's an easy way out, but at the same time, it's a difficult. It could be to defer a mess to the committee. I don't have a suggestion which way to do, but let's say just that's my comment. No, so I have said already that amnesty in general is not a good thing, but in a country with political legal mess and problematic legal system like in Thailand, it happens too often because there is no other way to solve the political solution. Even to I mean for the title of the talk, to prong-dong, to reconcile, an amnesty in a way is easy, quick.
And any easy quick, it means that it doesn't solve much a problem in the long term, but it could be a necessity. I support the attempt, the campaign for amnesty this time wholeheartedly. But at the same time, I'm ambivalent that Thailand used amnesty again and again and again for the wrong reason. Now, one more comparison. In 1978, an amnesty to October 6 case. It happened in the context that the ruling elite, the military, and the palace coalition realized that or found themselves in trouble. So amnesty is a way to help solve the mess and a way to help them get out of trouble. I am not sure the amnesty called for today. What would be the benefit of the ruling elite would get? Again, I say that I wholeheartedly support the amnesty campaign right now, but if we think politically, I am not sure. It is a lot of hard work to convince the ruling elite what the benefit they would get. For us to move on to clean up the political mess since the coup is a good enough the reason, but I am not sure that that's how the ruling elite see the political mess. So that's a major difference between 1970 amnesty and the one call for right now. Now, let me add a few more points. The legal mess at the moment. This is a kind, how to say, I like to add a point about the larger condition of the legal mess and amnesty at the moment. The legal mess at the moment is the result of the clash of two legal traditions. This is my view. The rule of law, in which people's rights and freedom must not be violated by the state. In Thailand, it is not rule of law. It's jurisprudence and the legal system based upon it is the legal system. It is the legal prerogative state. I mean, the legal system that gives privilege to the state, in which security of the state is the most important. Is most important of the law, and the legal system must protect security of the state instead of people's rights and freedom. In Thailand, the legal system, the judiciary protect security of the state as the highest purpose of the state, at the expense of people's rights and freedom. So the state and its supporters speak one language. Why political activists, TRHR, and the MFP, we speak of the rule of law, we speak of another legal language. I believe that the state, I mean, not just the government, but beyond and above the government, they don't see human rights as a higher priority. They don't see those political cases as they see those political cases as a threat to the security, which is in their jurisprudence. Is this again? They must protect the security of the state as the most important matter. So as we are talking about amnesty for political prisoners today, we know that Pheu Thai party turns their eye blind, even though I respect the representative of Pheu Thai on this panel. But at the same time, this is the first time I heard in public after election that Pheu Thai tried to do something to amnesty political prisoners at the moment. I have not heard from the government itself. I would say that Pheu Thai party turns their eye blind to the problem, and I'm not sure what the benefit Pheu Thai would get to take them to engage more with this issue. Another evidence that somehow in Thailand
the state are talking about human rights, different language from us is that, as far as I know, Thailand is running for UN Human Rights Commission. Apparently, Thai government or MFA do not consider political prisoners and prisoners of thought crimes as human rights issue. They live in a different world from the rest of the world. This is not sarcasm, no. I believe that this is how Thailand and its government think about political prisoners, think about thought crime. They consider those prisoners threat to national security. They do not consider those issues as human rights issues. So with the clash of two legal thinking, similar problem will occur even after this amnesty if this amnesty is successful. Similar problem will occur more and more, no end in sight, because differences between different legal traditions remain. So while we pay attention to democratization or the struggles for democracy, we must confront this serious issue. We must confront the struggles to try to end the legal prerogative and establish rule of law as well. I think that's all I have to say right now. I hope it's sorry a bit confusion. It's okay. Mr. Polnotcha, would you like to use your opportunity to respond? Yeah, I mean, the process of amnesty, like I said, is a really sensitive issue in Thai political history, especially during these past 2 decades, particularly on the previous government that during the Pheu Thai administration. And with all due respect to Ajahn Thongchai Winichakul as well, I sincerely believe that Pheu Thai is a big party. There are a lot of opinions on this matter as well. Some do support the amnesty. Some has different shades of belief of whether what case to be involved in the amnesty process, what situation or who in the context of amnesty should be included in this process. But me, myself, like I said, I could not speak totally on behalf of the party, but I can assure that there are still a lot of like-minded colleagues in the party that believes that amnesty is a certain way out for the country. I do agree that amnesty is not a good thing entirely, especially for most democratic societies. But in a problematic democratic system like Thailand, where a lot of cases like defamation, corruption law, Computer Act, that has been used against political opponents, or especially, or even the case of Article 112 is really problematic in society. And in order to move the country forward, a judicial system must be just, rule of law must be restored. Like I said, this might not be the direction of the party, and the process of amnesty or proposing the amnesty bill is still a largely controversial topic in the party that we're still discussing and still awaiting a clear direction from the party as well. And this is all I can say for now. Thank you. ครับอาจารย์ธงชัย Yes. He's muted. John, you're on mute. อาจารย์ต้องเปิดไมค์ ผมมีคำถาม May I ask คุณพนัชชา Yes, you can go ahead. Okay. Does it mean that, make it blunt, sorry to make it blunt, does it mean that you represent certain factions in the Pheu Thai party? Does it mean that if today we invite Deputy Prime Minister Somsak Thepsutin to be a speaker, he would speak differently from you? I would not say that I represent a certain faction in the party. Like I said, we are a really large party. But I would say that, and I've never discussed with Deputy Prime Minister Somsak on this matter as well. But I would say that maybe, according to my own assumptions, I believe that it is a problem of
it might be representing a generational gap within the party. As you see, there's a lot of elder, senior members of the party. There are younger members like myself, and if you look into the new executive committee of the party, you see that maybe around 70 to 80% is made up of people my age, around late 20s, early 30s, which are like-minded. But like I said, with a large party like Pheu Thai Party, with an undecided topic like this, a very sensitive one, the only clear direction that we have right now, according to my knowledge, is we believe that the best way to move forward with the problems of amnesty is to set up this extraordinary committee and use parliamentary procedures to move forward with the amnesty process. ขอบคุณมากครับ Miss Poonsuk, say if the Parliament decides to move forward with the amnesty process and all drafts are accepted in principle as it has been shown with other bipartisan measures like the Clean Air Act or the Same-Sex Marriage Act, what measures or what parts of the people's draft are you most eager to push into the final bill? ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราจะมีแคมเปญเข้าชื่อนะคะในวันที่1ถึง14กุมภาพันธ์นี้นะคะเราไม่มั่นใจเหมือนกันว่าร่างพรบนิรโทษกรรมประชาชนนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนนะคะแต่ว่าเราต้องการซัพพอร์ตจากประชาชนมากที่สุดนะคะเสียงทุกเสียงของทุกคนมีความหมายนะคะแสดงให้เขารู้ว่าประชาชนจะยืนอยู่ข้างรัฐบาลถ้ารัฐบาลยืนอยู่ข้างประชาชนนะคะอีกโอเคเท่านี้ก่อนAs we previously said, we currently have a planned petition drive ongoing, which will launch between the 1st to the 14th of February. And we have no idea how far this will go, but we want as many people to sign up to it as possible, so that we can send a message that the people will stand with the government as long as the government stands with the people. ค่ะระหว่างนี้นะคะเพื่อไทยบอกว่าอยากจะมีคณะกรรมการพิเศษกรรมาธิการชุดพิเศษขึ้นมาเพื่อพิจารณาในเรื่องนี้นะคะทำยังไงที่คณะกรรมการชุดนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ทุกกลุ่มทุกฝ่ายเข้ามาคุยได้ถึงปัญหาจริงๆและความต้องการกันจริงๆแล้วก็ไม่ยืดเยื้อยาวนานเกินไปจนเป็นการเตะถ่วงเวลานะคะเพราะว่าทุกนาทีทุกวันมีคนที่ถูกขังอยู่ในเรือนจำนะคะในระหว่างนี้นะคะสิ่งที่การออกกฎหมายนิรโทษกรรมอาจจะดูต้องใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งในการที่จะพูดคุยกันหรือแม้กระทั่งขั้นตอนในการผ่านร่างกฎหมายแต่สิ่งที่รัฐบาลสามารถทำได้เลยนะคะให้สิ่งที่สามารถทำได้เลยนะคะจริงๆก็คือการให้ประกันผู้ต้องขังทางการเมืองนะคะที่คดีอยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีนะคะทุกคนมีสิทธิ์ได้รับการประกันตัวนะคะในคดีที่เขายังไม่ได้รับการพิพากษาถึงที่สุดนะคะ2นะคะจริงๆแล้วเนี่ยอัยการมีอำนาจในการที่จะดำเนินการไม่สั่งไม่ฟ้องนะคะหรือว่าแม้กระทั่งถอนฟ้องนะคะในคดีที่อัยการพิจารณาแล้วว่าการดำเนินคดีดังกล่าวไม่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะคะปัจจุบันนะคะคดี 1,900 คนเนี่ย 1,400 คนก็คือคดีพรก.ฉุกเฉินที่เขาออกไปชุมนุมแล้วมันเกิดจากช่วงสถานการณ์โควิดถามว่าการดำเนินคดีกับประชาชนเพราะว่าเหตุออกไปชุมนุมเนื่องจากสถานการณ์แล้วมีประกาศพรก.ฉุกเฉินเนี่ยเป็นประโยชน์อะไรนะคะกับการดำเนินคดี 1,400 คนนี้นะคะคดีพรก.ฉุกเฉินเนี่ยคอนฟลิกต์น้อยที่สุดแล้วนะคะทำไมไม่ถอนออกไปใช้กลไกในทางบริหารก็ได้ถ้ายังไม่สามารถใช้กลไกนิติบัญญัติได้นะคะหรือแม้กระทั่งนักโทษผู้ต้องขังทางการเมืองนะคะสามารถจะมีพื้นที่ปลอดภัยหรือว่าอยู่กันในแยกส่วนกับคดีอาญาปกติได้หรือเปล่านะคะถ้าจำเป็นจะต้องอยู่นะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะในระหว่างทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางด้านกระบวนการยุติธรรมเนี่ยสามารถดำเนินการได้เลยนะคะแต่ว่าก็ปัจจุบันก็เราก็ยังเห็นอยู่ว่ามีคนที่ถูกขังอยู่37คนแล้วก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะทีนี้โอเคประเด็นนี้ก่อน So
Pheu Thai's proposal for an extraordinary committee is something that we support. However, in between the legislative process to set up such a committee, there are things that the government can do right now. And one of the things that the TLHR wants to see if the committee is indeed set up is that it is a truly safe space for all parties involved, and that it's not an excuse in playing for time or delaying exercise, because every day that passes by is another day spent behind bars for multiple people. And the process will take time, but what can happen now are a number of executive actions or actions on the executive branch which can alleviate some of the issues. This includes the granting of bail or bail approval for persons currently under prosecution for for political crimes, but also the exercise of discretion by the prosecutor's office in terminating ongoing prosecutions or in issuing an order to not prosecute in the interest of public good, which is a discretion that the Office of the Attorney General and public prosecutors do have. In particular, there were 1,400 cases during the emergency decree for political gathering or protesting, and TLHR does not see how this serves the public interest to prosecute, convict, and potentially incarcerate all these cases. Another thing that they would like to see is, if possible, during detention, that persons detained for political cases could be segregated or kept separate from the general criminal population. ค่ะอีกประเด็นหนึ่งค่ะก็คือว่าตัวถ้าเกิดว่าถามว่าทำไมต้องทำร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้ออกมานะคะเราคิดว่ามันเป็นก้าวแรกในการที่จะคลี่คลายความขัดแย้งนะคะแต่ว่าอย่างที่อาจารย์ธงชัยเมนชั่นว่ามันเป็นอีซี่แหละแต่ว่ามันยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่เราเผชิญอยู่ในประเทศนี้ได้จริงๆนะคะแล้วเราก็อยากทำงานร่วมกันกับรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลประชาธิปไตยแล้วก็มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ยเรามาเปลี่ยนแปลงประเทศด้วยกันแล้วก็สเต็ปแรกก้าวไปด้วยกันนะคะถ้าเกิดว่าไม่ทำสิ่งนี้เนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมีคนที่จะเดินหน้าเข้าเรือนจำขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งในระลอกใหม่ได้นะคะแต่ที่น่ากังวลมากกว่านั้นถ้าเกิดว่าทำเพียงบางส่วนและมีคดีแค่บางประเภทที่ได้รับการนิรโทษกรรมนั่นไม่ใช่ว่าโอเคมีบางส่วนเป็นการลดแรงเสียดทานบางส่วนแต่ว่านั่นอาจจะเป็นหลักฐานของการเลือกปฏิบัติในทางกฎหมายก็ได้ถ้าเกิดว่าในกรณีที่มีการผ่านการนิรโทษกรรมคดีประเภทอื่นๆไปโดยที่ไม่นิรโทษกรรมคดีมาตรา112นะคะอันนี้เป็นข้อกังวลนะคะอีกอันนึงถามว่าประชาชนทั่วไปที่ไม่ใช่ผู้ถูกดำเนินคดีจะได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้นะคะประชาชนทั่วไปคือถ้าพูดแบบไอเดียเลยก็คงเป็นเรื่องแบบห่างไกลก็เป็นความยุติธรรมทางสังคมแต่ว่าถ้าพูดแบบใกล้ตัวมากขึ้นหน่อยก็คือคดีอีก 1,900 คนที่ยังถูกดำเนินคดีอยู่อะค่ะนึกสภาพว่าคดีหนึ่งต้องใช้ระยะเวลาในทางปฏิบัติเลยนะคะเฉลี่ยสมมุติคดีละ 3-4 วัน 5 วันตลอดโปรเซสต้องใช้จำนวนวันเท่าไหร่ต้องใช้จำนวนคนเท่าไหร่ต้องใช้ทรัพยากรรัฐเท่าไหร่ในการที่จะเข้าไปดำเนินการต่างๆในคดีเหล่านี้แล้วถามว่าสังคมได้อะไรแทนที่เราจะเอาทรัพยากรทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้องไปให้การที่ทำคดีอัยการที่ต้องดำเนินคดีศาลที่ต้องตัดสินคดีไปดำเนินคดีในคดีที่มันเป็นอาชญากรรมจริงๆไปดูแลสังคมจริงๆทำไมเราต้องมาเสียทรัพยากรในการที่จะต้องทำคดีต่างๆเหล่านี้นะคะเราดูแลในสิ่งที่ควรดูแลสังคมเราจะได้ปลอดภัยมากขึ้นนะคะเมื่อวันที่22ที่ผ่านมาเอาง่ายๆยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะวันที่22ที่ผ่านมาเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนไปยื่นจดหมายที่ UN เรายังเห็นนอกเครื่องแบบนะคะเรายังเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาตามถ่ายรูปแม้กระทั่งยืนรอจนเราไปยื่นจดหมายคุยกับ UN แล้วออกมาแล้วก็ยังมีคนมาตามถ่ายรูปเราถามว่าเราต้องการใช้ทรัพยากรต่างๆเหล่านี้ไปเพื่ออะไรคะเพื่อคนมายื่นหนังสือกับ UN เท่านั้นหรอคะแทนที่คุณจะใช้เวลาไปตามดูอาชญากรรมอื่นๆถามมีใคร
การคุกคามยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะถ้ามีบุคคลสำคัญลงไปพื้นที่ในจังหวัดไหนนักกิจกรรมก็จะถูกติดตามและถูกตามถามว่าคุณจะไปทำกิจกรรมอะไรหรือเปล่าคุณอยู่ไหนคุณทำอะไรเรื่องแบบนี้สมควรทำหรอคะนี่เป็นรัฐบาลประชาธิปไตยแล้วนะคะก็คิดว่าเราควรต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันแล้วก็พาสังคมเรากลับคืนสู่ความยุติธรรมนะคะกลับคืนสู่ความปกติค่ะขอบคุณค่ะ Okay. Right. This will be a bit long. So, why this draft bill? First step of this draft bill is to resolve the conflict that is ongoing. However, as Ajahn Thongchai said, it does not really solve the underlying issues that have led to this situation. However, it is a good first step towards a resolution, particularly now that there is an elected administration. TLHR and other allied groups would like to work with them in order to take this first step together that could lead to a more just, that could lead to a more peaceful and clear resolution. The concern of TLHR is that in situations of a limited amnesty, that there could be issues of preferential treatment for certain cases before the law, and in particular, therefore, that cases under Article 112 must be included under any proposed amnesty. Now, to answer what will happen or what benefit the average person in the street will get from this, perhaps more nebulously social justice, but more broadly and more closer to home, 1,900 ongoing prosecutions, there are 1,900 ongoing cases for political crimes. And assuming an average of 3 to 5 days processing time to issue charges, not to mention the use of resources from law enforcement, the prosecutorial services, the courts, and other government resources in the criminal justice system could be much better prioritized and utilized on other cases, on other crimes that would more greatly impact the public safety and therefore bring benefit to the general population in that regard. As another example, the TLHR delivered a note to the UN, a request to the UN at the UN office in person on the 22nd. And even then, they were still being monitored by plainclothes officers and being photographed throughout the entire process, including already waiting before they arrived. And other such monitoring and surveillance actions still continue. So TLHR would like to ask, what does the public get from this? Why is the police spending time following activists and engaging in such actions when such resources could be redirected towards other issues and towards making a better and safer and more just society? Thank you. Ms. Sasinan, the Move Forward Party as a party with 151 MPs, what other measures apart from legislative ones are the party willing to pursue? คุณศาสินันท์ครับในฐานะที่พรรคก้าวไกลมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร151คนนะครับไม่ทราบว่าทางพรรคได้พิจารณาใช้มาตรการอื่นๆใดหรือเส้นทางอื่นๆใดที่จะผลักดันประเด็นนี้นอกจากผ่านกระบวนการของนิติบัญญัติไหมครับฮัลโหลค่ะ Yep. ได้ยินใช่ไหมคะ ได้ยินครับ จริงๆด้วยอำนาจที่เรามีอยู่ในฐานะของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับสิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือการใช้กระบวนการนิติบัญญัติในการที่จะผลักดันพรบนิรโทษกรรมนะคะแล้วก็นอกจากนั้นคิดว่าสิ่งที่ทำได้เนี่ยคือการที่เราต้องมีการเจรจาพูดคุยอย่างที่ได้ดูข่าวก่อนหน้านี้ที่จะมีทางหัวหน้าพรรคคุณชัยวัฒน์เนี่ยพยายามที่จะไปพูดคุยทำความเข้าใจกับคนหลายๆกลุ่มนะคะอย่างที่ออกข่าวไว้เช่นท่านบุตรอิสระก็ตามหรือว่ามีกระบวนการพูดคุยทั้งที่เป็นข่าวแล้วก็ไม่ได้เป็นข่าวอีกหลายๆครั้งเพื่อให้มีความเข้าใจตรงกันก่อนว่าการมีพรบนิรโทษกรรมเนี่ยมันเป็นการทำเพื่อประชาชนจริงๆอย่างที่เมื่อกี้เหมือนมีใครสักคนเมนชั่นเนาะถึงเรื่องพรบสมรสเท่าเทียมใช่ไหมคะหรือว่าพรบอากาศสะอาดอย่างเงี้ยค่ะที่มันเป็นประโยชน์กับประชาชนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลเนี่ยเราสามารถทำงานร่วมกันได้เพื่อผลักดันกฎหมายที่เป็นประโยชน์ร่วมกันกับประชาชนได้พรบนิรโทษกรรมก็เช่นเดียวกันค่ะจริงๆแล้วพรบนิรโทษกรรมเป็นสิ่งที่คนได้ประโยชน์เต็มๆเนี่ยคือประชาชนเช่นกันนะคะเราไม่ต้องคำนึงว่าประชาชนจะเป็นประชาชนที่ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลเป็นประชาชนที่
จะเป็นช่วงระยะเวลาไหนก็ตามแต่เราสิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจตรงกันหรือว่าพูดกันแบบไม่ต้องโลกสวยเลยก็คือว่ามันมีความขัดแย้งระยะยาว10 กว่าปีเนี่ยตั้งแต่แจมเรียนม.ปลายด้วยซ้ำอะค่ะมันนานมากนะคะมันเป็นความขัดแย้งระยะที่มันเกิดมันระยะยาวแล้วมันมีผู้คนมีประชาชนหลายกลุ่มหลายเจเนอเรชันเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องแค่ของเจนตอนนี้หรือว่าเจนที่แบบเป็นซีเนียร์ไปแล้วแต่มันเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยมีความซัฟเฟอร์หรือว่ามีความบอบช้ำมาด้วยกันมีความรู้สึกร่วมกันมาตลอดระยะเวลา10 กว่าปีแล้วก็การที่ทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านเนี่ยจะผ่านกฎหมายนี้ร่วมกันหรือว่าช่วยกันผลักดันในร่างของไม่ต้องพูดถึงของก้าวไกลก็ได้ถ้าเป็นภาคประชาชนเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นสำคัญที่เราจะทำให้เห็นว่าเราสามารถทำงานทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลเนี่ยในการผลักดันกฎหมายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนร่วมกันได้โดยการผ่านกฎหมายที่มาจากภาคประชาชนแล้วมันจะเป็นนิมิตหมายสำคัญแล้วก็จะเป็นสิ่งที่แต่คิดว่าถ้ารัฐบาลช่วยกันผลักดันกฎหมายพรบราชการภาคประชาชนครั้งนี้ได้นะคะจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เห็นได้ด้วยว่ารัฐบาลมีความจริงใจในการที่จะสลายขั้วหรือว่าในการที่จะคืนความยุติธรรมหรือว่าปรองดองอย่างแท้จริงด้วยซ้ำนะคะเป็นสิ่งที่จะเป็นเครื่องยืนยันได้เพราะว่ามันอย่างที่อาจารย์ธงชัยเมนชั่นนะว่ามันมีจริงๆแล้วเนี่ยamnesty bill หรือว่าพรบราชการเนี่ยมันไม่ได้เป็นครั้งแรกอะค่ะมันมีมาหลายยุคหลายสมัยมากๆที่ยุคก่อนเนี่ยนะคะไม่ต้องพูดถึงมาตรา112ก็ได้ค่ะยุคก่อนแบบจับปืนเข้าป่าใช่ไหมคะที่มันแบบมีการต่อสู้อะไรกันเนี่ยก็ยังสามารถผ่านยังมีการนิรโทษกรรมได้อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่าทุกๆหลายๆพรรคที่พยายามจะออกมาต่อต้านเรื่องการนิรโทษกรรมเนี่ยที่พูดตรงกันก็คือเรื่องมาตรา112เนี่ยแต่ว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยไปมากๆถ้าเราเทียบกับสิ่งที่มันเคยมีในอดีตและอย่างที่บอกว่ามาตรา112มันเป็นนักโทษทางความคิดนะคะคือสิ่งที่เกิดจากการที่เราแบบคิดต่างกันและถ้าเรายกเว้นมาตรานี้ไปอะค่ะมันเหมือนเป็นมันเป็นใจความสำคัญเนาะมันเป็นเรื่องว่าจะใช้คำว่าอะไรดีเหมือนตอบก็ใช้คำว่ามันเหมือนเป็นช้างในห้องอะค่ะเหมือนเราพยายามจะพูดถึงเรื่องอื่นแต่เราทำเป็นแกล้งไม่เห็นว่ามันมีช้างอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องมาเลิกมาพูดความจริงกันสักทีว่าปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยใน10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมาตรา112มันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญเหมือนกันที่มันทำให้เกิดความขัดแย้งโดยเฉพาะในช่วงปี63นะคะที่เป็นกลุ่มเยาวชนซึ่งเป็นกลุ่มที่เราพยายามจะบอกว่าเขาคืออนาคตเขาคือสิ่งที่รัฐจะต้องให้ความสำคัญกับเขารัฐจะต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาหรือว่าคืนความปกติให้กับพวกเขาให้เขาสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วก็เป็นพลเมืองของสังคมในอนาคตได้ค่ะก็จริงๆก็อยากจะใช้วิธีนี้ในการสื่อสารผ่านไปยังทางรัฐบาลแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็แต่ละคนที่อาจจะมีความกังวลนะคะว่าในเรื่องของการเรียนรู้มันจะเป็นการไปก้าวล่วงนั่นนี่หรือเปล่าจริงๆคืออยากให้ back to basic ว่าจริงๆแล้วมันก็คือการที่เรากำลังจะคืนความปกติให้กับประชาชนคืนความปกติให้กับสังคมเท่านั้นเองแล้วก็สามารถจะผ่านอันนี้ได้ในอนาคตช่วยกันผลักดันร่วมกันประมาณนี้ค่ะ So as MPs, the main tool available to move forward is indeed the legislative process. However, MFP has also been moving to create a process of dialogue to reach consensus on what the amnesty is for and the benefits of amnesty to the general public and to the people as a whole, whether it be for government supporters or for the opposition, regardless of generation or political views, as can be seen in the news when MFP's leaders have been meeting with figures such as Pura Isarat, but also off the screen. The main beneficiary of amnesty in the view of MFP is the general public, is everyone, whether they support or are against the government. However, it needs to be clearly stated that there has been a long-term conflict as long as the Right Honourable Lady has been in high school.
and that as such, there needs to be a long-term consensus and solution. And MFP is ready to ensure that amnesty as a first step is committed, is approved, and it doesn't have to be the draft proposal of MFP. It could be the people's draft, or it could be any proposal that has sufficient consensus and is respective of all the opinions currently held. And they believe that it is a good omen to see that there is ongoing increasing support for this. However, as well, it would be a good opportunity for the government, an elected government, to show sincerity to deconflict and depolarize, as well as to reconcile society together. And as Ajahn Thongchai has previously said, this is not the first amnesty bill that's been proposed or implemented, and previously it had been used for much more severe crimes, including active combat against the government during the insurgency. And in comparison to that, Article 112 seems almost like a minor offense, as it is essentially a thought crime and an opinion crime. And therefore, any attempt to exempt 112 or keep 112 out of amnesty proposals would leave a rather large elephant in the room when talking about amnesty. And it is time to discuss truthfully that 112 has indeed played a key role in political conflict and social polarization, particularly in light of the protests in 2020, the majority of which involved youth, which, as MFP states, youth is the future of the country. And as such, amnesty would be a good way to restore normalcy to their lives and convey the message to the government. And they would like to convey the message to the government and their supporters, or people who oppose amnesty, that the transgression, that Article 112 is a relatively minor transgression, and that there are historical precedents for much greater transgressions against the security of the state, which have been amnestied before. And they would just like to restore normalcy and justice so that people who've been prosecuted get on with their lives. Thank you. Mr. Polnotcha, leading up to the election, there were voices from within the Pheu Thai party that talked about how, as an alternative to amendments and amnesties, that it might be more wise to revise how certain laws are enforced. What are some measures that the Pheu Thai party can introduce to fix the enforcement of problematic laws? I would like to add more to the conversation just now and go on to the question. If we look into the context of amnesty in Thailand, we will see that we have passed 23 amnesty bills in Thailand, mostly closely aligned with the military government before the 2000s, and which is really ironic, since we are a democratic country. Why is it possible to give amnesty to coup makers or military who crack down on innocent civilians, but rather not to give? Why is it so hard to grant amnesty for people who just want to express their political view? That's one trait that if you examine closely, democratically elected government aren't really successful in passing amnesty bill, which is really unfortunate. But however, one thing that is different from the past is that I think the military government has more. Even in the events of 6 October massacre or the Black May, I think right back then there's been a majority consensus that the country really needs to move forward. But right now, although we already have a democratic government, I think it is fair to say that everyone still witnessed that there's still ongoing tensions between differences in opinions. So that's why the UTN just recently filed the amnesty bill, saying that they will not include Article 112. As a leading party of the coalition, it's in our duty to make sure that we reconcile, we take all public participation, and we take all public opinion into careful consideration. Because if we move in the wrong direction, once again, we are really concerned that we might return to what the country has been experiencing for the past 9 years, going back into the deep conflict again. So rest assured that
it is the highest priority of this government, especially at least for the direction of the Pheu Thai party, to try to reconcile and generate a harmonious society. As of some new information from Poonsuk, I really appreciate it. I'm not here to defend the Pheu Thai party or the government. Some new information is good, is fruitful, and I think I'll pass on your concerns to people in the government or people in charge of these matters as well. Yeah, and what was your question again? Yeah, so leading up to the election, there were voices from within the party that said that they'd rather revise how certain laws are enforced rather than outright amendments and amnesties. What are some ways and measures that the Pheu Thai party can revise the enforcement of problematic laws? I mean, some laws are problematic. Some laws, some are problematic because of how the laws are being enforced. But I mean, in order to restore trust and to actually move the country forward, in principle, I believe that laws have to be more clear in the context of the amnesty law. Like I said, who would the amnesty include? What situation, what context, what situation would include has to be clearly defined in order to avoid any further tensions in the future. So that's one thing, is to define the law clearly. But more importantly, I think it's the execution of the law. How the judicial system or how the court rulings shall be stick with how the laws is being written. I think that is two main areas in principle that we can work more on. Like I said, I do acknowledge the Pheu Thai party representatives during the election talking a lot about how they want to amend certain laws, or how they think that the enforcement of the laws is problematic. I would not deny, and I think that it is something that's still problematic, and is something that this government still have to work more on. And I'll make sure to pass on the message to people in charge. Thank you. Thank you. อาจารย์ Thongchai ครับ to kind of round us all off, can you touch on how rhetorically the concept of prong-dong or harmony has been evolved in Thai politics? Glad to say the real prong-dong, the real reconciliation, in the past, that were supported by those in power are always prong-dong or reconciliation in the case that they get some benefits out of it. Generally, the government, as I said, legal system in Thailand give privilege to the state. It's a prerogative state. The state has a special privilege for their security. So, bluntly speaking, I'm not sure they see political prisoners today as their trouble. They may see it. I mean, I wonder, I'm not sure they see the case of the issue of political prisoners as the problem that they have concern, because they see these political prisoners as a threat. They want to establish that what can do, what cannot be done. Among the what cannot be done, including, negative comment to the state, like 112. So I'm not sure they want to continue deploying or enforcing these laws to stop people criticism, to stop people thinking differently from the state. They are not in trouble like in 78. So 78, the issue amnesty, the main reason is for reconciliation. After the amnesty bill was passed,
they emphasize repeatedly in public about reconciliation many more times to silence people to talk about October 6th massacre. That's also to their benefit. So broadly speaking, I'm not sure. I mean, we have to fight, we have to campaign, but at the same time, to be honest, I'm not sure I see the benefit that the ruling people, the ruling power would get out of the campaign, out of amnesty this time. So that's why I'm not optimistic at the same time. At the same time that I criticize Pheu Thai government, I think we need Pheu Thai government to do something. Without Pheu Thai government doing something or showing that they care, showing certain direction that they will do, the amnesty would be so difficult this time. If I can tag along. I mean, add the issue to Poonsuk's comment a moment ago to Kun Polnotcha of Pheu Thai Party. Please, the government cannot interfere with judiciary, but saying that the government cannot interfere with judiciary is a kind of cheap excuse. There are many other things the government can do to stop the increase, to stop the persecution of activists and to prolong the problem of political prisoners. The government can do many other things. For example, stop monitoring those activists, stop surveillance, and they can do something with the children who were charged 112. They can do. The government can issue a policy. Since, let's say, the Parit government can say that the government can stop using 112 for about a few years. If Parit government can do that, why not the Pheu Thai government has an order or have a policy, set out a policy, what kind of issue, what kind of cases they want the police to proceed, what kind of issue they want the police to stop, what kind of issue benefit the public interest, what kind of issue not benefit the public interest. The Thai party cannot interfere with the judiciary, but the Thai party, the government can do many other things to stop this kind of ongoing process of injustice. So, as you can observe, I don't think the word reconciliation has been talked much this time. I'm back to the original issue, is that I don't think they see the benefit much. Of course, we now have to campaign. We have to speak more, all kind of reasons. But pessimistically, I don't see much possibility, except if the Pheu Thai party, as much as I criticize, as much as I'm not satisfied with the government position on this issue, on political prisoners issue, we need Pheu Thai party to do something rather than idle on this issue. Thank you. I'd like to now open the floor for any questions in the audience. Our microphone is at the back. Anybody can walk right up. Hi, Marwan Makan of Nigeria. It's good to see Ajahn Thongchai back here at the club, at least although not physically present. Let me first congratulate you on winning the Fukuoka Prize. When you were describing the way the state was privileged in Thailand, I thought for a moment you were describing North Korea, where the state basically privileges itself, protects one family, as opposed to the other people. But my question is, listening to this amnesty campaign, what I don't find here is that the problem in Thailand is nobody is equal before the law. I mean, you have General Sondi Brunyakhlin, who basically committed treason by staging a coup,
now who is enjoying retired life playing tennis at the Royal Bangkok Sports Club. And General Prayut also committed treason, who has been rewarded by a position on the Privy Council. Whereas Thai activists who legitimately mean well for their country are in jail. So don't you think the starting point in this conversation should actually be whether Thailand can see everybody be equal before the law, rather than segregate amnesty for one person, deny amnesty for the other person, and perpetuate what you were quite rightly saying, is that the state believes it has to be protected first over its own people. Thank you. Would anybody like to take that question? It's not a question, it's a comment. Yeah. It's a comment, and I agree. So I think that's why I said during the first round that the root of the problem is that people are not equal before the law. The destination or the aspiration we would try to do is to establish the rule of law, that people are equal before the law. Now, in between the present and that destination or that aspiration, this kind of amnesty law, this kind of amnesty campaign is one of the way to solve the mess that occurred today. The mess is that, again, as you said quite right, people are not equal before the law. That's why I said a few times in the past few years that Thailand is not rule of law. Thailand is not on the way to become a country with rule of law. Thailand is a prerogative state, legal prerogative state. This is a technical term established during World War II by Ernst Fraenkel, an academic, a scholar, and thinker from Germany during World War II, to describe the Nazi system. But Thailand doesn't have to be the same degree, the same characteristics. The main thing of a prerogative state is the legal system that gives privilege to the state, to protect to the state. Thailand, in many ways, far below the Nazi system. In some ways, Thailand also far above or beyond what many other prerogative states in the world right now, especially the law that gives impunity to the ruling elite. That is the ultimate inequality before the law. Thank you. Next question. Julian Spindler. The ultimate law of the land, of course, is the Constitution. It's very nice to see all the members of the panel agreeing to work together in terms of the amnesty bill, but realistically, looking at the fact that Pheu Thai is basically beholden to the ruling elites, you have already taken 112 off the table as far as any reform of the Constitution is concerned, any rewriting. So what hope is there that you would support any bill that includes 112 in terms of an amnesty? Yeah, like I said, I think I would refer that Article 112 is a sensitive issue in Thailand. I'll try to be as optimistic as possible, but it is something that since we joined the ruling elites, I do agree that it is something that it will be agenda that will be tough to push forward, honestly speaking. But one thing that we can do, as promised during the election, like I said, is to avoid for this article to be used in the future for eliminating people with differences in opinions, or even some sections or some details of the law to be amended to be more democratic and to actually alleviate the status of the king to be
really above politics and not to be used as political tools. But like I said, we are a coalition that is a mixture of both the liberals. I'm not sure how to characterize, to be honest, how to characterize my party right now. But I would say, yeah, we have been joining with the conservatives, and with the conservatives in the coalition, yes, I'll be frank, and I will say that it will be really tough for this current government to push forward anything that has to do at all with Article 112. But I still have high hopes for the country, and I do believe that at least, at the very least, how the law is being enforced, or maybe some sections of the law that could be amended to at least make our country more democratic, more or less, is a way to go. Yeah, thank you. Thank you. Peter Trainer, I'm a club member. Just referring to something that the professor referred to earlier, how can an amnesty help the country long term? I understand that an amnesty can help the individuals short term by wiping out their prosecution and their criminal record. But if everybody was granted an amnesty today, they could be charged with the same offense tomorrow. If somebody protested against 112 or they were in a public protest because they didn't agree with something the government was doing 2 years ago, if they go out and protest tomorrow about a new law or the same law again, they would be charged again. So the amnesty wouldn't help the democratic process or the country, or there would be no long-term benefit from it. So without any change in the law, whether you have or you don't have an amnesty doesn't help the country. Did the panel have any response to that? Could you please rephrase your question? Yes. More robust. Yeah. Is there any long-term benefit from an amnesty without either a change in the law or a change in the way that the law is carried out? One of the proposals before last year's election was that 112 wouldn't be changed, it just wouldn't be enforced. Just ignore it and don't follow it through. But there's nothing to say that that would happen. There's no government policy to say we're not going to enforce some laws even though they're on the statute books. So the question is, without a change in the law or the prosecution of the law, does an amnesty make any difference at all? Other than to the individuals affected, does it make any difference to the country? ค่ะขออนุญาตตอบ Ms. Poonsuk. ค่ะเห็นด้วยค่ะว่าร่างพรบนิรโทษกรรมนี้ไม่ใช่การแก้ไขปัญหาในระยะยาวแล้วก็ไม่ได้ทำให้คนเท่าเทียมกันในทางกฎหมายด้วยนะคะแต่ว่าต้องบอกว่านี่คือสถานการณ์เฉพาะหน้าในเมื่อเรายังไม่ได้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงอาจจะต้องยอมรับสถานการณ์ตรงนั้นว่าเราไม่ได้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงและทุกวันนี้ก็ยังมีคนถูกดำเนินคดีเพิ่มเติมแล้วก็มีคนถูกขังคุกขึ้นเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดว่าไม่ทำคือแน่นอนว่าคนที่ได้รับผลประโยชน์โดยตรงอาจจะเป็น 1,900 คนอาจจะเป็น 2,400 คนในช่วงคสช.ใดๆก็ตามนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าคนจำนวนหนึ่งที่มีคดีความอยู่ก็เป็นนักกิจกรรมทางสังคมเป็น human rights defender เป็นคนที่ทำงานในประเด็นอื่นๆเหมือนกันประเด็นร่างรัฐธรรมนูญหรือใดๆก็ตามนะคะถามว่าถ้าคนเหล่านี้เนี่ยเข้าเรือนจำไปเรื่อยๆโอกาสที่การเคลื่อนไหวในประเด็นอื่นๆนะคะจะถูกลดทอนไปมันก็เป็นอาจจะเกิดขึ้นด้วยคือนี่คือเอฟเฟกต์ว่าไม่ใช่แค่ประเด็นนี้ประเด็นทางการเมืองเท่านั้นแต่ว่ามันเอฟเฟกต์ไปถึง
ประเด็นอื่นๆในทางสังคมด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าสิ่งนี้คือก้าวแรกค่ะแล้วก็การเคลื่อนไหวทางสังคมก็คงยังจะต้องเกิดขึ้นแล้วก็ดำเนินต่อไปเหมือนกันนะคะจริงๆ goal ของศูนย์ทนายของเราก็คือการก่อร่างสร้างนิติรัฐนะคะหรือว่า restore the rule of law เนี่ยแต่ว่าเราก็ต้องเจออาจารย์ธงชัยท้าทายนะคะว่าคุณไม่เคยมี rule of law มาก่อนคุณจะมา restore ได้ยังไงนะคะก็คิดว่าเป็นเป้าหมายระยะยาวค่ะแต่ว่านี่คือมันก็คงเป็น short term แต่ว่าการปฏิรูปสถาบันต่างๆอย่างเช่นการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมนะคะหรือว่าการปฏิรูปตำรวจหรือแม้กระทั่งโครงสร้างใหญ่ของประเทศโดยรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเกิดขึ้นต่อไปมันก็เกิดขึ้นในสเต็ปต่อไปแล้วเราคิดว่าร่างพรบนิรโทษกรรมเนี่ยทำง่ายที่สุดแล้วถ้าเทียบกับการแก้ไขมาตรา112นะคะถ้าเทียบกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญอื่นๆนะคะเราเข้าใจสถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยดีว่าพรรคเพื่อไทยมีข้อจำกัดอย่างไรนะคะแต่นี่คือ amnesty bill คือขั้นต่ำแล้วจริงๆนะคะในอนาคตถ้าเกิดว่าคือแน่นอนว่า coalition ของเพื่อไทยเนี่ยมีคำถามว่า112คือคดีอาญานะ112คือคดีความมั่นคงนะหรือแม้กระทั่งว่าในอนาคตจะมีอะไรการันตีว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกแต่ว่าคดีอาญาคดีความมั่นคงต่างๆเหล่านี้ก็สามารถนิรโทษกรรมได้เหมือนกันเช่นเดียวกับคดีอื่นๆนะคะคือการใช้เหตุผลว่าคือคดีอาญาคือคดีความมั่นคงแล้วนิรโทษกรรมไม่ได้เนี่ยมันเหตุผลนี้มันไม่ valid กับถ้าเกิดว่าเอาไปจับกับคดีประเภทอื่นๆเหมือนกันแล้วมันเป็นขั้นต่ำเพราะว่ายังไม่ได้แก้ไขด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตถามว่ามีอะไรการันตีถ้ามีคนออกมาเคลื่อนไหวก็อาจจะโดนอีกอย่างที่ท่านผู้ชมถามนะคะมันก็เป็นในลักษณะนั้นซึ่งถามว่าเราสู้เรื่อง amnesty bill เสร็จจบเรากลับบ้านเลยหรือเปล่าก็คงไม่ใช่เราก็คงต้องทำงานทางสังคมแล้วทำงานทางความคิดกับประชาชนต่อไปอะค่ะขอบคุณค่ะครับ Sorry, just give me 1 second. Right. So TLHR is in agreement that this is not a long-term solution. It is a short-term ad hoc fix. But to be quite honest, we have to accept that we don't live in a full democracy, and there are people still being prosecuted, actively prosecuted. Now, the immediate benefits will only affect, yes, whether it be 1,900 people or 2,400 people, but nevertheless, it is still a positive first step. And a number of people who are currently prosecuted or facing cases under political crimes or thought crimes are people who are involved in activism for other causes, whether it be structural reforms, social causes, or amending the Constitution. And as such, any suppression of them for Article 112 or for related proposals will also ultimately affect progress on other issues and will suppress dissent and thought. This is only a first step, this is only a first step, and the goal of TLHR is ultimately to restore the rule of law. Now, the dear professor may say that how can you restore the rule of law when it's never existed in this country, but as a long-term structural reform, whether it be amending the Constitution, those things will still need to happen. But amnesty at this stage is the easiest thing comparatively that TLHR can get done, and it's something that will underpin some of the work. And we understand the issues Pheu Thai faces. Some of the retorts from the opposing side will say, but Article 112 is a crime, or it's a security issue. But ultimately, amnesty happens for any case. You can get amnesty, or amnesty has happened previously for other criminal cases, for other security cases. So this is essentially the bare minimum that we'll get, that we'll be able to achieve in a short term. And yes, there's no guarantee that they won't be enforced in the future, but it is something that TLHR will still have to fight for, and that they will still continue to advocate for in future. Thank you. Thank you. ขอถามเป็นภาษาไทยไปเลยนะครับ ได้ครับ สวุฒิจากประชาไทยครับก็มีคำถามถึงของฝั่งภาคประชาชนอาจจะรวมของก้าวไกลไปด้วยเพราะมันเนื้อหาคล้ายๆกันต่างแค่เรื่องมีข้อหาไม่มีข้อหานะ
กับถึงทางพรรคเพื่อไทยด้วยครับคำถามแรกคือว่าของภาคประชาชนกับของก้าวไกลก่อนคือผมไม่แน่คือเข้าใจว่าพยายามจะหาเสียงจากทุกฝ่ายแต่ว่าเนื่องจากผมเห็นว่าทั้งสองร่างเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องว่าไม่นิรโทษ113อยู่ซึ่งมันอาจจะเพื่อป้องกันการนิรโทษพวกนักรับประหารเนาะแต่ว่าเอาจริงๆมันก็คือมีคดีของพวกกลุ่มแกนนำอย่างพันธมิตรที่เพิ่งพิพากษายกฟ้องไปแต่ว่าเป็นแค่ศาลชั้นต้นนะครับมันยังอยู่ในศาลอุทธรณ์ฎีกาต่อหรือของกปปสเงี้ยก็มีข้อหากบฏ113เหมือนกันอะไรเงี้ยฐานกบฏหรือแบบข้อหาที่มันดูรุนแรงอย่างก่อการร้ายอะไรเงี้ยไม่แน่ใจว่าไอ้การที่มันมีข้อหาอย่างเนี้ยอยู่ในร่างของทั้งก้าวไกลทั้งของภาคประชาชนมันไปกีดกันของคนผู้ชุมนุมเหล่านี้ออกด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ไม่แน่ใจว่ามันมีกระบวนการแต่มันก็ก้ำกึ่งว่ามันเป็นคดีชุมนุมด้วยเนาะไม่แน่ใจว่ามันจะถูกเอาไปคุยกันต่อในกรรมการหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับโดยกลไกของทั้งสองร่างอันนี้เป็นคำถามส่วนของเพื่อไทยเนี่ยเข้าใจว่าส่วนของทางพรรคเพื่อไทยที่จะถามคือว่าเมื่อกี้ผมอาจจะฟังภาษาอังกฤษแล้วแบบทันมั่งไม่ทันมั่งด้วยอะไรเงี้ยก็คืออยากรู้ว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยเห็นก่อนหน้านี้มีการคุยกันถึงว่าจะมีร่างของพรรคเองซึ่งไม่แน่ใจว่าตอนนี้กระบวนการมันเป็นอย่างไรถึงไหนหรือว่าในกระบวนการพูดคุยกันในพรรคมันเป็นยังไงบ้างแล้วครับถึงไอตัวร่างที่ของพรรคที่จะออกมาเองแล้วก็คำถามที่สองต่อพรรคเพื่อไทยก็คือว่าเข้าใจว่าคือเท่าที่ฟังก็คือเหมือนว่าจริงๆในพรรคไม่มีหลายเสียงเนอะผมก็เท่าที่ฟังก็คือของคุณก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้112หรือก็มีบางคนในพรรคอย่างคุณสมคิดเชื้อคงก็สะท้อนว่าควรนี้จะโทษ112อะไรอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอตอนหลังมาใช้กระบวนการอย่างกรรมาธิการหรืออะไรเงี้ยคือที่ผ่านมามันก็อย่างกรณีของเรื่องรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาอะไรเงี้ยมันก็ถูกภาคประชาสังคมเขาตั้งคำถามกันว่ากรรมการสัดส่วนกรรมการมันมีปัญหาแล้วเวลาพอเขาก็เลยกึ่งบอยคอตนั่นแหละว่าแบบไม่อยากเข้าไปเพื่อไปรับรองไอ้คำถามรัฐธรรมนูญที่ออกมาแล้วมันอาจจะไม่ได้มีการฟังเสียงกันจริงๆอะไรเงี้ยแล้วสมมุติว่ากรณีมีการตั้งกมธ.สำหรับเรื่องนิรโทษกรรมขึ้นมาอีกมันก็เลยไม่แน่ใจว่าพอไปใช้กระบวนการแบบนี้แล้วมันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำหรือเปล่าแบบนั้นอีกหรือเปล่านะครับ All right, so I'll translate the questions to the Move Forward Party and Thai Lawyers for Human Rights, and then we'll go in that order, and then I'll throw the question to Mr. Polnotcha for the Pheu Thai Party. As for the Move Forward and the Citizens Draft, exceptions are made for Article 113, notably crimes like treason, sedition, that the intention of this exception is to leave out whether coup makers or state actors that overplayed their role. But we've seen this same charge used with activists, protest leaders, and organizers. What measures do your drafts have in place to catch the people that fall in between the cracks? ค่ะถึงอาจจะจำก่อนก็ได้นะพี่เมย์ก็ จริงๆถ้าดูตามในร่างของพรบนิรโทษกรรมของพรรคก้าวไกลค่ะเราจะมีเมนไอเดียหรือว่าเมนหลักที่เราจะพิจารณาว่าจะสามารถเข้ามาสู่คณะกรรมาการวินิจฉัยชี้ขาดเพื่อจะนิรโทษกรรมต่อไปแต่ได้หรือเปล่าก็คือ1คือมันต้องมีเหตุจูงใจเขาเรียกว่ามีเหตุจูงใจทางการเมืองเป็นคดีที่แบบเป็นการที่แบบเข้าสู่กระบวนการหรือว่าลงไปชุมนุมเพื่อจะให้ประเทศเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมีมูลเหตุจากทางการเมืองเป็นหลักค่ะแล้วก็ไอ้ข้อยกเว้นเนี่ยจะเป็นข้อยกเว้นที่เป็นถ้าไม่มีมูลเหตุอะไรทางการเมืองเนี่ยจะต้องมีข้อยกเว้นในเรื่องของการที่ว่าเจ้าที่รัฐจะทำผิดกฎหมายแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นปัญหาคือว่าเรื่องการที่ยึดอำนาจคือจริงๆเมนไอเดียหรือว่าเป้าประสงค์ก็คือในเรื่องของการยึดอำนาจนั่นแหละค่ะเหมือนเป็นสิ่งที่เพื่อต้องการให้เหมือนเขาเรียกว่าตัดอะไรดีใช่ไหมว่าตัดตอน หรือว่าอะไรไม่ให้มันมี
การยึดอำนาจเกิดขึ้นอีกในอนาคตมากกว่าเพื่อให้เห็นว่าจะไม่สามารถมีการยึดอำนาจแล้วก็นิรโทษกรรมตัวเองในอีกอนาคตได้อีกในอนาคตเหมือนเป็นตัวที่จะพยายามจะแสดงให้เห็นไปในทิศทางนั้นมากกว่าการที่จะแบ่งแยกว่าประชาชนคนไหนจะได้เข้าสู่กระบวนการนิรโทษหรือไม่ได้เข้าสู่กระบวนการนิรโทษนะคะค่ะขอเพิ่มsorry. So, with regards to MFP's draft, the main idea was that the scope of what comes under the process proposed would be, as previously said, be relatively broad, but the main focus will be on anything that has political motivation. Now, the exemption, as talked about under Article 113, the intention for that was not to target people who were earnestly or sincerely engaged politically for change, but more to deter and to signal that the cycle of coups must end, that to prosecute coup makers and to break that cycle of coup makers committing a coup and then exonerating themselves through amnesty, and therefore the intention was not, the focus of the law is not towards individual citizens, but more towards authorities who have been involved in overthrowing the government. ก็ในส่วนของร่างภาคประชาชนก็ต้องยอมรับว่าเราร่างบนพื้นของปัญหาคดีหลังจากปี 57 เป็นหลักนะคะทีนี้เนี่ยแล้วก็การยกเว้นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเพื่อป้องกันภาวะการลอยนวลผลผิดหรือ impunity มากกว่านะคะแต่ว่าเราคิดว่ามันก็เป็นตุ๊กตาแล้วก็ถ้ามีพื้นที่ในการพูดคุยของคนที่ได้รับผลกระทบต่างๆเนี่ยเราคิดว่ามันก็สามารถพูดคุยหรือว่าเจรจาหรือแม้กระทั่งว่าร่างหลายๆร่างเข้าสู่การพิจารณาของสภาแล้วเนี่ยเราก็ยังมีโอกาสในการที่จะพิจารณาในชั้นกรรมาธิการแล้วก็มีตกลงถึงความเป็นไปได้ที่ทุกฝ่ายยอมรับกันมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตัวร่างเองมันก็คงเป็นข้อเสนอซึ่งมันมีทั้งส่วนที่เราเสนอแบบนี้หรือว่าจุดไหนที่ยอมกันได้หรือจุดไหนที่มันควรจะต้องรวมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ From the side of TLHR and the People's Draft, they must accept that the draft was built on the premise of post-2014 cases, and in order to prevent blanket immunities or immunities being issued to state authorities from overstepping their bounds. However, we must reiterate that there are still processes and stages in which this proposal can be amended. This is not carved into stone. And as such, there are stages in which a broader consensus can be reached that incorporates the viewpoints of other civic groups or other differing opinions throughout the process, or if possible, multiple drafts can be proposed to the legislature at a given time. Okay, and for Mr. Polnotcha, I believe the question was around the Pheu Thai's extraordinary committee and how it would deal with any potential challenges or boycotts. Just a few updates on the progress of the amnesty. I think a lot of senior figures of the government, including Deputy Prime Minister Poonsuk, has given an interview on this matter as well, stressing the importance of agreeing with the principles of having the amnesty as one of the alternative options of moving this country forward. I would like to reiterate one more time that Pheu Thai and amnesty is two words and don't really go well together. Like 9 years ago, we were removed, and it was an excuse that ousted us by the military coup. So it is one issue that we should really take careful. We should really take into careful consideration when talking about amnesty, especially given the atmosphere where right now you can see that there are various drafts, two prominent one from the MFP stressing the inclusion of Article 112 in the amnesty process, and you have another draft from the UTN which say they will exclude the 112 Article 112. As a leading party of the coalition, it is in our duty to ensure the smoothest transition and ensure that there's public participation, public opinions taken into account, and ensure that things go as smoothly as possible.
But as of the progress right now, I think the amnesty bill has been brought up in the party meetings a few weeks ago regarding our directions. Some voting, some are going for us to propose our own draft of the amnesty bill. But like I said, there's a lot of tensions in the party as well, like that the amnesty process is something that's really sensitive, and maybe we should start from setting up an extraordinary committee to study on this matter further first. So as of for now, as of the information I have, the resolution of the party is to set up the extraordinary committee and see how things go from there. All right, thank you. Next question, please. Okay. Hello, my name is Cham and I am an activist. As you can see on my wrist, this is the right ribbon, and on the wrist of Miss Poonsuk as well. It is a symbol that we stand with the prisoners, with the accused, political prisoners. And I remember last year, I wear this white ribbon to the trial of my friend, Mr. Anon Nampa, who is a human rights lawyer. In that trial, he was sentenced to jail for 4 years. And just this month, I think last week even, I went to another trial of him, and he also get another 4 years. So now he will have to spend 8 years in prison. And he still have, I believe, a dozen cases more. If every case he gets 4 years, then he will get maybe 50 years or something. And this is not the first time. In the past, we have the case of Mrs. Anchan, a senior citizen who just repost and share clips that are critical of the monarchy for 29 clips, and she confessed, and the court just give them 3 years for each one, so she get 87, but because she confessed, is reduced to 43 years. And currently she is almost 70. Yeah. And maybe, unfortunately, if we can say that the years was reduced, and she may get out in maybe 7 years from now. And the newest case, as Ms. Poonsuk said, the case of Mr. Mongkol or Bas, he posts comment critical or insulting the monarchy, and for 25 times, and he get 2 years for each one, for 50 years, and actually 11 of that he insulted the previous monarch, and who is not covered by the law itself because he is dead. So, see, and or someone like Miss Waruni, who was jailed for 1 year and a half for photoshopping the picture of the king and the Emerald Buddha. We can clearly see that the real problem is the section 112 of the List Majesty law. This is the real problem, and without abolishing it, there is no way out of this problem. And yeah, but what can we do? Because we can't talk about it, and the Move Forward Party try to campaign against it, and then they are now next week they are going to court, to the Constitution Court, if they can do that. And in the worst case, it may lead to the abolition of dissolve of their party. So, yeah, this is what we must say. As she said, the elephant in the room, the List Majesty law must be abolished. But I have not a lot of hope for it. And especially I believe three of those who I bring up are supporter of Pheu Thai party. I believe Anon also support Pheu Thai party because
he speak highly of Pheu Thai many times before. Miss Waruni also support Pheu Thai, and Mrs. Anchan was also a red shirt supporter of Pheu Thai. So, what can Pheu Thai do about this, really? Okay, And so I believe the question. the question is direct at Pheu Thai. Okay. What can they do? And I am glad to hear that the younger generations see that 112 is a problem. But what about the people in power in Pheu Thai? What do they think and how will they do? What will they do? That is my question. Anything you can share about amendments or abolition from within the party, Mr. Polnotcha? For starters, I'm not a powerful figure in the party, but that's not an excuse. I do think that we have a mixture of senior figures in the party, whether people who have liberal ideals or even senior figures in the party who is more slightly conservative. But I do see problems of Kun Anon, and other activists as a true problem. But as we discussed earlier, previously about these problems, I think is both the problem about the law, but more importantly how the law has been used against each person. I believe the question is what do the senior figures in the party think? What do they have planned? That's the only thing that I could say is that they're both sides of senior figures. I'm not sure who you're particularly referring to in terms of senior figures in the party, but like I said, we're a large party. We have senior figures who are more liberal, who take these issues more seriously. We have senior figures who are slightly conservative and don't take serious issues. See 112 as a law that should be there. So that's all. I was asking about people in power like Mr. Poontham, those who can decide. So specifically, Mr. Poontham. Can you answer on behalf of Mr. Poontham? I cannot answer on behalf of Kun Poontham. No, I cannot. I'm sorry. All right, I believe those are all the questions. A little bit of housekeeping. On a lighter note, we have pub trivia tomorrow, 7 p.m. Right here in FCCT, and as long as Friday and Wednesday, we're having 2 panels on Myanmar. Friday will be a documentary screening. We've got 5 documentaries starting at 6:30, and then on Wednesday it will be an evening with resistance leaders and the press. All right, I'd like to thank you everybody for coming out today. Thank you to all our speakers for their time. And of course, the kitchen bar is still open, so please feel free to tuck in. ขอบคุณนะคะหวังว่าเดี๋ยวร่วมกันทำงานต่อขอบคุณที่แปลให้นะคะ I'm just starving right now. ยินดีครับ